Vöxtur í hagkerfinu í heild verður ekki kominn á fullan skrið fyrr en á þar næsta ári, segir aðalhagfræðingur Íslandsbanka. Enn ein samdráttarspáin fyrir þetta ár var birt í dag. Karl og kona sem eru ákærð vegna íkveikju á Selfossi þar sem tvennt lét lífið eru bæði sakhæf að mati geðlækna. Aðalmeðferð í málinu hófst í dag. Mette Frederiksen leiðir stjórnarmyndunarviðræður í Danmörku sem hefjast í fyrramálið. Hún er langlíklegust til að verða næsti forsætisráðherra og byrjar á að ræða við Lars Løkke Rasmussen, fráfarandi forsætisráðherra. Íslendingar sofa almennt of lítið og neysla orkudrykkja hefur aukist verulega undanfarin ár samkvæmt athugunum landlæknis. Heilsa íbúa og lifnaðarhættir geta verið mismunandi eftir landshlutum. Með svokölluðum árvaka er hægt að sjá þegar laxar með eldiseinkenni ganga upp laxveiðiár. Áætlað er að tveir slíkir teljarar verði í Ísafjarðardjúpi. Gott kvöld. Hagvöxtur á næsta ári verður ekki mikill samkvæmt hagspá Íslandsbanka og hagkerfi verður ekki komið á fullan skrið fyrir ná þar næsta ári. Stærsti áhættu þátturinn í efnahagslífinu þróun ferðaþjónustu, segir aðal hagfræðingur bankans sem hefur einnig áhyggjur af komandi kjarasamningum. Þótt mannfólkið í nokkrum landshlutum leiki við hvort sinn fingur í næstum bongoblíðu þessa dagana, þá dregur hagspá greiningar Íslandsbanka ekki heiti sitt af því ástandi því hún heitir lægð í lofti. Mánaðamótin mars-apríl mörkuð á okkar mati enda á því myndalega uppgangsskeiði sem að verið hefur í hagkerfinu og við erum núna að horfa fram á samdrátt það sem eftir lifir árs. Spáðir 0,7% samdrætti á árinu, það er meiri samdráttur en Seðlabankinn og Hagstofa spáðu í maí. Á okkar mati þá er næsta ár eiginlega frekar það sem ætti að hafa athygli bæði stjórnvalda og aðila vinnumarkaður og í rauninni allra sem geta haft áhrif á hagþróun. Íslandsbanki spáir þó ekki samdrætti á næsta ári, heldur 1,9% af vexti. Það er minni vöxtur en í spám Seðlabanka og Hagstofu. Vöxturinn í hagkerfinu heild og þar að meðal þá í útflutningi fjárfestingu atvinnuveganna og öllu heila klappinu, ég má orða það þannig, hann verður ekki kominn á fullan skrið fyrir en á þar næsta ári. Við erum að horfa á lungan og tveimur árum til að vinna úr þessum skelli sem við orðið fyrir nú. Stærsti áhættu þátturinn, það er að segja sá þáttur sem gæti gert niðursveifluna verri, er þróunin í ferðaþjónustu. Hversu djúpur, hversu langvinnur verður þessi samdráttur bæði í framboði og í kjölfarið hvernig gengur að viðhalda okkar orðspori sem eftirsóttum áfangastað. Auk þess hef ég svo allar áhyggjur af þeim kjarasamningum sem að útúrstanda. Það var mjög mikið fagnaðarefni að mínum mati og hjálpar mikið til núna hversu skynsamlegir að mörgu leiti kjarasamningarnir sem að kláraði voru í voru. En það hangir þá svolítið á því að þeir kjarasamningar springi ekki vegna þess að þeir sem eftir eiga semja komi með einhver allt aðrar og hærri kröfur. Núna er einfaldlega ekki svigrúm í hagkerfinu fyrir mikinn kaupmáttar auka hjá öllum í samfélaginu. Það verður svolítið beinunum að því sem að kannski minnstuðu fyrir. Velkomin Sonja, opinberir starfsmenn eins og félagar þínir í BSRB eiga eftir að gera kjarasamninga og nú er ítrekka verið að spá samdrætti. Hefur það áhrif á ykkar kröfur í þeim viðræðum sem nú standa yfir? Nei, kröfugurðin okkar var mótu fyrir þó nokkuð mörgum mánuðum og líka rýma við það sem hefur áður verið. Við höfum til fjölda ára lagt mikla áherslu á styttingu vinnuvikunar og við erum líka eina af megin kröfunum er að fólk geti lifað af lægstu laununum. Þannig að við erum að horfa til þess að sé hæstu launahækkarna komi á þann hóp. En sérðu fyrir þeir að viðræðurnar sjálfar verði erfiðari þegar er verið að spá eða þegar koma spár eins og þessar? Nei, við höfum verið með tilraunaverkefni með svonefnda styttingu vinnuvikunar sem að gengur út á það að hún sé stytt án launaskerðingar. Við erum að sýna það eru kostir og það er hagkvæmur ávinningu bæði fyrir atvinnurekendur og launafólk í því. Þannig að það þarf ekki endilega að kosta atvinnurekendur. Í þessum spám er líka verið að tala þar að segja að því er spáð að atvinnuleysi aukist á næstu misserum, hafa ykkar félagsmenn þegar lent í hérna, uppsögnum eða líst yfir áhyggjur að þeim? Það voru uppsagnir hjá Isavi á dögunum en hjá Ríki og Sveitafjölum að þá höfum við ekki hirt neinar áhyggjur þess efnis og þvert á móti að þá er aukin krafa aukna þjónustu og bara gæði þjónustu þannig að fólk er meira að horfa til þess að þurfi fleiri hendur til þess að sinna þessum störfum
og fólk upplifir líka að það hafi verið reknir margar af þessum opinberu stofnunum á lágmarksmönnun til allt og margar ára. Bara rétt á henni að sleppi þér, hvernig ganga viðræðnar? Það ganga ágætlega en hins vegar að þá erum við að vonast til þess að það muni ganga að hraðar fyrir sig á næstunni. Kæra þakki fyrir komuna, Sonja Ýr. Takk. Og við snúum okkur að öðru því karl og kona sem eru ákærð vegna bruna í íbúðarhúsi á Selfossi í október í fyrra eru metin sakhæf. Fram kom við aðalmeðferð málsins að öskur og sprengingar hefðu heyrst frá brennandi húsinu þegar lögreglu bar að. Karl og kona létust í eldsvoðanum. Aðalmeðferð í málinu hófst í Héraðsdómi Suðurlands í dag og þar Kristín Sigurðardóttir fréttamaður. Já, réttarhöldin í þessu sorglega máli hér á Selfossi átti að hefjast klukkan 9 í morgun en það varð rúmlega hálftíma seinkun á því þar sem verjandi konuna sem ákærð fyrir að hafa ekki varað fólki sem lést við eldsvoðanum, já, hann svaf yfir sig. Réttarhöldin hófust hér rúmlega 9:30 og fyrstur bar vitni maður sem ákærður fyrir manndráp í þessu sorglega máli. En við skulum líta á hvað vitnaleiðslu dagsins leiddu í ljós. Karlmaður á 60-aldri sem ákærður fyrir manndráp af ásetningi gaf skýrslu fyrir dómi í dag. Fram koma hann á langan drykkju fyrir að baki. Hann sagðist lítið mun eftir atburðum en þó að hann hafi verið að fikta með eld og kveikt í pítsukassa sem hann hafi setið með í kjöldunni. Hann hafi brennt sig á lærum og kastað kassanum á gólfið. Næsta sem hann muni hafi verið að eldur hafi logað í gardinum og eldur hafi læst sig loftið í stofunni. Hann hafi þá komið sér út úr húsinu. Konan sem ákærð fyrir almannahættubrot segist hafa slökkt eldin í pítsakassanum með því að skvetta á hann bjór. Hún segir manninn hafa hótað því að kveiki í gardinum. Konan sem lést í brunanum hafi komið niður í stofuna og skammast í manninum fyrir að fikta með eld og kveikja í pítsakassanum. Lögreglumenn sem voru með fyrstu á vettvang segja að fólkið hafi verið fyrir utan húsi þegar þeir komu að. Konan hafi æft á manninn að hann var í morðingi. Lögreglumennirnir hafi heyrt öskur úr húsinu, líklega kvenmannsrödd. Þá hafi verið sprengingar, líklega vegna gufumyndunar í veggjum. Eldurinn hafi verið svo mikill að ekki hafi verið hægt að komast inn í húsið. Framkoma maðurinn sem sakborningur í málinu hafi hringt í neyðarlínuna þegar hann var kominn út úr húsinu rétt fyrir klukkan 4 síðdegis þennan dag. Og að maðurinn sem lést hafi hringt í neyðarlínuna á mjög svipuðum tíma. Þá kom fram að reykeitrun hafi líklega orðið manninum og konunni sem létust að aldur til að. Báðir sakborningar í málinu eru talin sakhæf. Já, vitnaleiðslum lauk hér 3:00 í dag. Þeim verður svo ekki haldið áfram fyrir eftir 3 vikur eða 26. júní. Og þá kemur í ljós hversu þunga refsingu var að hér að saksóknari fyrir fram á í málinu. Takk fyrir þetta Kristín Sigurðardóttir á Selfossi og við förum út í heim því Danadrottning fól Mette Frederiksen leiðtoga jafnaðarmanna umboð til að mynda nýja ríkisstjórn í dag. Jafnaðarmenn fengu flest þingsæti í kosningunum í Danmörku í gær 48 af 179. Samanlagt fékk vinstri blokkin 91 þingsæti og getur því myndað meirihluta. Það þó óvíst hvort að tekst en langlíklegast þykir að Frederiksen verði næsti forsætisráðherra. Lars Løkke Rasmussen, fráfarandi forsætisráðherra, fór fyrstur á fund drottningar í morgun og svo hver leiðtoginn á fætur öðrum þar sem þeir tilkynntu drottningu hverjum þeir treystu best til að leiða stjórnarmyndunar viðræður. Hvis det går som det ser ud, så er der flest, der peger på, at jeg skal være kongelig undersøger. Og der synes jeg, det rigtige det vil være at indkalde alle folketingspartier, fordi jeg synes, der faktisk allerede nu tegner sig nogle rigtig konstruktive toner, også fra nogle af de blå partier, altså blandt andet de konservative har meldt, at deres mandater også gerne vil trække arbejdstøjet de kommende år. Så det er derfor, jeg starter sådan. Og Bogi, þú ert nýkominn heim frá Danmörku, þar sem þið Karl Sigtryggsson fylgdust með alla vikuna, með kostningunum og undirbúningi. Heldur á Mette Frederiksen takist að mynda ríkisstjórn? Það eru í rauninni alla líkur á því að henni takist að gera það. Þó að jafnaðarmenn hafi ekki bætt við sig, þeir töpuðu faktist á meðan að Lars Løkke og flokkur hans venstri, þeir bættu við sig talsverðu fylgi og nýju þingmannum. Þannig að Lars Løkke út af fyrir sig og sigur þessara kostninga, en
Það sem að gera það verkum að hann verður að fara frá það að stuðningsflokkur hans, danski þjóðarflokkurinn, tapaði mjög stórt, nærri helmingi fylgi sínu og yfir 20 þingmönnum. Og það þýðir það að vinstrimenn eru með meiri hluta á danska þinginu og Mette Frederiksen, hún ætti að geta mynda stjórn. Stuðningsflokkar hennar til vinstri, radikali venstri, sjósælíski þjóðarflokkurinn og einingarlistinn, hafa þó sett skilyrði sem maður veit ekki hvort að hún til í að ganga. Ja. En, þannig að þetta skilyrði sem að jafnaðamenn, eitthvað að spá fyrir það hvort þeir geta gengið af þeim? Veistu hvað, hvaða skilyrði þetta eru? Já, þetta eru ýmis skilyrði, sérstaklega varðandi stjórn innflýtendamála sem að hefur verið mjög mikið deilt í Danmörku og jafnaðamenn rauninni tekið upp stefnu danska þjóðarflokksins. En sko, Mette Frederiksen er hins vegar í þeirri stöðu núna vegna þess að Lars Løkke, hann ítrekaði í gær og hefur gert það undanfarna daga, hann væri til í að fara í stjórn með henni. Það þýðir það að hún er í mjög sterkri stöðu, hún getur sagt við sína kollega á vinstrimengnum, hún getur sagt annarkoð stiðið mig eða ég bara fer og, hérna, og sem við Lars Løkke. Þannig að allar líkur eru á því að Mette Frederiksen verði önnur konan til þess að verða forsætisráðherra Danmerkur. Nei, mættu sjá hvað setur og takk fyrir að fylgjast með þess og færa okkur fréttirnar. En við förum yfir í allt annað því upplýsingar lýðheilsu sína mismunandi kvillar geta hrjáð fólk í ólíkum landshlutum. Neysla orkudrykkja hefur aukist á landsvísu og of margir landsmenn fá ekki nægan svefn. Landlæknir kynnti í dag svokallaða lýðheilsu vísa eftir heilbrigðisumdæmum. Með þeim hægt að bera saman lýðheilsu eftir landshlutum og jafnvel sveitarfélögum. Það svona mismunandi áhersla á lifnaðarhættu og heilsu eftir heilbrigðisumdæmum. Þannig að það hægt að greina það nánar og nota sem grunn að stefnumótun. Við höfum séð mismunandi sjúkdómamynstur milli heilbrigðisumdæma og þá kannski hægt að styrkja sérfræðiþjónustu í samræmi við það. Förum yfir markverðistu atriði eftir landshlutum. Á Vesturlandi og Vestfjörðum eru hlutfallslega flestir fullorðina hamingjusamir, samanborðið við landið í heild. Þar drekka framhaldsskólanemar hlutfallslega minnst áfengi en mest af orkudrykkjum. Á Norðurlandi ferðast fleiri fótgangandi eða á hjóli, en þar segja hlutfallslega flestir framhaldsskólanemar andlega heilsu sína slæma. Á Austurlandi er hlutfall öryrkja lægst en notkun þunglyndislyfja mest. Á Suðurlandi hafa hlutfallslega fæstir framhaldsskólanemar prófað kannabis, en þar er hæsta dánartíðnin vegna slysa. Á Suðurnesjum sofa flestir fullorðina oflítið og hlutfallslega flestir framhaldsskólanemar hafa prófað kannabis. Á höfuðborgarsvæðinu er mest notað af slævandi lyfjum og svefnlyfjum. Við erum ennþá að sjá árangur í tóbaksvörnum að það eru færri og færri sem að reykja daglega og við erum að sjá úlingadrykki fara niður í framhaldsskólu. Orkudrykkjaneysla framhaldsskólanema hefur aukist gríðarlega mikið. Þannig það er allt og hátt hlutfall sem að sefur ekki nóg og svefnin er í rauninni kannski orðið stórt lýðheilsu vandamál sem við erum þegar búin að sjá og erum að vinna að bregðast við. Heldur þú að þú fáir nægan svefn? Nei, alls ekki. Alls ekki. Hvers vegna ekki? Þrjú börn, heimili, sjómann, basically bara það. Ég sef ekki nógu vel. Ég fer yfirleitt allt og seint að sofa og sef illa næturnar. Heldur þú að þú fáir nægan svefn? Já, ég myndi halda það. Ég hugsa rosalega vel það, sko. Drekkurðu mikið af orkudrykkjum? Ég reyndar mætti bæta mig þar. Ég drekk örugglega aðeins mikið. Heldurðu að það hafi slæm áhrif á heilsu þína að sofa ekki nóg? Já, mjög svo. Ég finn það alveg. Bara yfir allan daginn, hvað bara yfirleikur. Antti Rinne, formaður jafnaðamanna í Finnlandi, sór í dag embættis eið sem forsætisráðherra. Í finnska þinginu í morgun greiddu 111 þingmenn Rinne atkvæði sitt en 74 voru á móti. Nýja stjórnin hefur rúman meiri hluta á þingi en hún samanstendur af 5 flokkum, jafnaðamönnum, græningjum, miðflokknum, vinstra bandalaginu og sænska þjóðaflokknum. Konur verða í meiri hluta í nýju stjórninni en af 19 ráðherrum eru 11 konur. Velferðar, mennta og loftslagsmál eru mjög áberandi í nýja stjórnarsáttmálanum og höfuð áhersla lögð á að styrkja velferðarkerfið. Árleg hreinsun elliðanna stendur nú yfir, sjálfboðaliðar á vegum Stangaveiðifélags Reykjavíkur sjá að tína rusl á svæðinu. Þórdís Arnljótsdóttir er við Árbakkan. Hvernig hefur gengið í dag? Ég held að það hefur gengið mjög vel, en það er ýmislegt eftir. Sjáðu þið, hérna er krókstjaki og maður setur hann út í ána svona.
og svo býður maður eftir að býti á, en þetta er náttúrulega ekki veiðistöng, heldur við verið að gera klárt fyrir veiðina sem hefst hér síðar í júní, en þetta notaði fólk í dag og það veitti ekki af, eða hvað Ólafur, þið voruð að taka hvað stór stykki upp hér úr áni? Já, hér kennir margar að grasa í 11 ánum því miður vegna þess að fólk virðist ekki feimið við það að henda alls konar dóti í 11 ánar sem við erum síðan félagir í Stangafélag Reykjavíkur að hreinsa upp úr áni og svo við gerðum hér núna í dag. Reiðhjól og innkaupakerjur? Já, já, við erum með reiðhjól og við erum með hlaupahjól og við erum með innkaupakerjur. Hvað ertu með í bókanum? Já, hér er til að mynda letstubbur sem já, já. Er með smá riðli. Plast og vesen. Hér er svona umferðarkeila einhver sem er sannlega ekki frá vegagerðinni eða borginni. Maður getur nú ímynda sér að þetta er ekki eitthvað sem á heima á svona dýrðar staði eins og við þessa fallegu lags við á? Nei, það alls ekki. Það er metnað mál hjá okkur í Stangafélagi Reykjavíkur sem raunverulega var stofnað í kringum veiðiskapi í ánum fyrir 80 árum síðan að halda þessu umhverfi og ánum sjálfri eins hreinni eins og mögulegt er. Þakkaði fyrir þetta og við sem ætlum ekki að veiða í ánni, við ætlum bara passa upp á það að vera ekki henda rusli hér. Nákvæmlega Þórdís, takk fyrir þetta og Ólafur. En innrás á bandamanna í Frakkland fyrir 75 árum var minnst í Normandí í dag. Frakklands forseti þakkaði hermönnum sem enn eru á lífi fyrir þeirra framlag, en þeir eru flestir komnir langt á tíræðisaldur. Innrásin hófst í morgun. Bandarískar, breskar og kanadískar hersveitir gengu á land á strand Normandí klukkan 4 í morgun eftir íslenskum tíma og samtímis voru fjölmennar fallhlífa hersveitir látna svífa til jarðar fyrir aftan víggirðingar þjóðverja á strandinni. Svona greindi Andrés Björnsson Íslendingum frá innrásinni 7. júní 1944. Aðeins einum degi stigu 156.000 breskir, bandarískir og kanadískir hermenn á landi Normandí í Frakklandi. Innrás sem lagði grunn að sigri bandamanna í síðari heimstyrjöld. Hennar verður ekki minnst í mörg ár til viðbótar með þeim sem tóku þátt í henni, enda flestir langt komnir á tíræðisaldur. En það var gert í Normandí í morgun. Russell Pickett sem særðist þrisvar á nokkrum dögum og var fluttur á sjúkrahús á Englandi en sneri alltaf aftur til félaga sína, gerði það enn einu sinni í morgun. Russell Pickett is the last known survivor of the legendary Company A. And today, believe it or not, he has returned once more to these shores to be with his comrades. Private Pickett, you honor us all with your presence. Aðeins nokkur hundruð hermenn sem tóku þátt í innrásinni eru enn á lífi. Tom Rice var einn 18.000 hermanna sem stukku í falli fyrir aftan víggirðingar þjóðverja og endur tók leikinn í dag. Got a replacement left knee and a right knee is a little sore, but we're going to ignore that. Hann hefur stokkið af og til síðan hann hætti í hernum og því vanur maður en sagði sérstakt að lenda á sama stað og fyrir 75 árum. Tom, a little quieter jump this time. Yeah, they were shooting at me. Nýtt minnismerki var afhjúpað í morgun þúsundir hermanna sem féllu þessa örfáu daga í júní 1944. We know what we owe. To you, veterans, our freedom. On behalf of my nation, I just want to say thank you. Með vöktunarkerfi í laxveiði ám er hægt að skoða hvern einasta fisk sem fer upp ána. Þannig má fylgjast með náttúrulegum stofnum og mögulegri gengd eldisfiska. Það eru framkvæmdir í Langadals á í botni Ísafjörðardjúps. Við erum að stífla ána, þetta er stífla og að gefa teljari þarna í rennuna þar sem þeir eru að vinna strákvæmdir. Með teljaranum á að fylgjast með fiskgengd eins og í 10 öðrum laxveiði ám á landinu. Til þess er notaður vöktunabúnaður sem er kallaður árvaki og er eins og sá sem er komin í fiskveg Laugardals ár í Ísafjörðardjúpi. Búnaðurinn er settur niður á vori, helst áður en laxagengd hefst. Fiskurinn á enga leið annað en að koma hér upp og fara í gegnum þessa túðu sem þið sjáu hér. Og hann, ef við kíkjum hérna aðeins inn í, þá sjáum við bara leiðina sem hann fer. Og þegar fiskurinn fer hér í gegn, þá vistast eins og stærðarmælingin á hann og hér, tíminn, hvenær hann er að fara og tengt við myndband af viðkomandi fiski. Við sjáum hér lýs á honum, við sjáum tegundina, þetta er lax.
En svo eru reyndar ekki bara laxar sem fara teljarana. Þessari önd finnst eftir við laxinn fá of stóran hluta af sviðsljósinu. Vöktuninni ætlað að sannreina forsendur áhættumats Hafrannsóknastofnunar og erðablöndu laxastofna og nýtast til endurmats á áhættu erðablöndunar vegna laxeldis. Í fyrra veiktist einn eldislax í Laugardalsá. Gætið þið séð þarna að hann væri úr eld? Ef hann myndi bera svona þessi típísku eldisenginni, hann er öðris í laginu, jafnvel brot í uggum, þá ætti maður að geta séð það í þessu. Þá er vöktuninni einnig ætlað að efla þekkingu á stofnanum sem fyrir eru. Vita meir stofnin og hann sé sterkur náttúrulega í stofninu og fylgjast með hugsanlegu innkomu eldislaxa. Og þá veðrið. Blíðviðrið heldur áfram á morgun og má einnig reikna með að sjáist víða til sólar á norðausturhluta landsins. Norðan gola eða kaldi en strekkingur austast og hiti á bilinu 4-16 stig, hlýjast sunnan og suðvestanlands. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. Það verða ekki íþróttafréttir í kvöld vegna seinni leiks Íslands og Spánar sæti á HM kvenna í handbolta sem haldið verður í Japan í desember. Leikurinn fer fram í Laugardalshöll og þar Edda Sif Pálsdóttir. Já, hér ég og hér allt að verða klárt. Þessi lið mættust á Spáni í síðustu viku og þá varð afleitur fyrri hálfleikur okkar konum að falli. Þær töpuðu að lokum með 9 mörkum, svo það verður á brattan að sækja hér í kvöld því samanlögð úrslit gilda. En eins og við vitum getur allt gerst í íþróttum. Við hefjum uppbytun strax að loknum fréttum og veðri á slaginu 7:30. Við sjáumst þá. Og þá eigum við bara eftir að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Vöxtur í hagkerfinu í heild verður ekki kominn á fullan skrið fyrir en á þarnæsta ári segir aðalhagfræðingur Íslandsbanka en ein samdráttarspáin fyrir þetta ár var birt í dag. Karl og kona sem eru ákærð vegna íkveikju á Selfossi þar sem tvennt lét lífið eru bæði sakhæfa mati geðlækna. Aðalmeðferð í málinu hófst í dag. Mette Frederiksen leiðir stjórnarmyndunarviðræður í Danmörku sem hefjast í fyrramálið. Hún er lang líklegust til að verða næsti forsætisráðherra og byrjar á að ræða við Lars Løkke Rasmussen, fráfarandi forsætisráðherra. Íslendingar sofa almennt of lítið og neysla orkudrykkja hefur aukist verulega undanfarin ár samkvæmt athugunum landlæknis. Heilsa íbúa og lifnaðarhættir geta verið mismunandi eftir landshlutum. Með svokölluðum árvaka hægt að sjá þegar laxar með eldiseinkenni ganga upp laxveiðiár. Áætlað að tveir slíkir teljarar verði í Ísafjarðardjúpi. Segjum þetta gott í sjónvarpi í bili, fréttir alltaf á rúf.is og næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10. Sjáumst þá. Á RÚF í kvöld. Landsleikur í handbolta. Bein útsending frá síðari leik í